Пархатарлӑ ӗҫсемпе палӑрнӑ ҫын пурнӑҫран уйрӑлсан та унӑн ячӗ халӑхра ӗмӗр-ӗмӗр пурӑнать. Шупашкарта паллӑ ӑсчаха, профессора, педагога, политикӑра чылай ҫул ӗҫленӗ Чӑваш Енре пурӑнакан халӑхсен ассамблейине йӗркеленӗ Лев Куракова асӑнса мемориал хӑми уҫрӗҫ. Хумхануллӑ самантра унӑн кун-ҫулӗпе мӑнаҫлӑ ӗҫӗсене тепӗр хутчен аса илчӗҫ. Лев Пантелеймонович Кураков ячӗ чӑваш халӑхӗшӗн самай паллӑ. Чылай ҫул экономист, ӑсчах, политика деятелӗ пулса тӑрӑшнипе пӗрлех вӑл Чӑваш Республикинчи аслӑ пӗлӳ ҫулне пуҫараканӗ пулнӑ. Унӑн ырӑ ӗҫӗ паян та халӑх асӗнче. Вӑл йӗркеленӗ ҫулпала халӗ пин-пин ҫын ҫирӗп утать, ҫитӗнӳсем тӑвать. Ҫакна Лев Куракова халалласа асӑну хӑмине уҫнӑ самантра та ҫирӗплетрӗҫ. Унта пухӑннисем аса илӳ авӑрне путнӑ май паллӑ академик кун-ҫулӗ ҫинчен ӳкернӗ фильма пӑхса киленчӗҫ. Ӗмӗр иртет, кун юлать, ыр ҫын вилет, ят юлать. Ҫавӑнпа та унӑн чунӗ ҫӳлти патшалӑхра пултӑр. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Василий Дворников.